Mae o'n 20 mlynedd ers i'w gael ei adeiladu, a pa well ffordd i ddathlu hwn na i adeiladu fo mewn Lego. Mae'r model yma efo 10,000 o ddarnau. Dwi'n meddwl wrth gymryd i fyny 2 wythnos i adeiladu. Y person nath adeiladu yr bont yma, Steve Guinness, Brick Consultant a hefyd Brickmaster Lego 2017. Mewn ffordd gwych o ddechrau gwylio Pasg bydd gweithgaredd a fydd Steve Guinness yn dŵad i storiol Amgueddfa Gwynedd dydd Sadwrn yr 8/20 o Fawrth i wneud 2 weithdy cyhoeddus i deuluoedd. So fe'n gyfle i chi fedru adeiladu eich pont barth eich hun a gweld y technegau arloesol mae Steve wedi defnyddio felly. Mae yna sesiwn am 11 a 2 gloch. Mae am ddim a mae'r tocynnau ar gael ar wefan storiol neu ar Eventbrite. Jyst tegwch o fewn storiol Bangor. Edrych ymlaen.